Ağayın, buna zatkarımızga 4 gün bol, buna kayda bir kömök gelmey mi? Aylık yok, jatırık buna jerde, ısıda. Kömök desin bizlerge, kabar almaydın, hiç kim kelip atkan yok. Bu kalay bul, aylık aylı yok, jatırık buna jerde. Bizim talaptarımız orındap bir. Kayda, kazaklar kayda, bağırlar kayda, osunday da koldan görek, kelip görek berdi. Buna kalıptı körüp otursunuz, janaykayın, estip otursunuz. Bizge kömök kerek, kömöktesiñdir, ötünemiz bizler senderden. Jumysymyz awur, aylık az. Biz sutkülep jumys jasaymyz. Sutkülep. Alatın aylığımız 140-130 mıñdan aşpayt. Otırganımızga 5 gün bolup, äli bir reşeniye jok. Endi ne isteydin bilmeyiz, üyge barsak, bala şağamız korkup otur. Sen jumystan şıgarıp jöt, endi kayda barasın. Endi el katar, bärimiz köremiz ne bolar. Осы бір талаптарыңыз бір орындалуға қанша отыра бересіздер ме қалай? Енді басқа қайда барамыз енді? Артқа шегетін, шегінетін жол жоқ. Компанияның бірінші басшысы осы жерге келді ме? Келіп кетіп жүр ғой, келгенде не істейді? Орындалмайды дейді, бол басқа іштің. Бір әңгіме оның айтатын. Орындалмайды дейді. Мына қарайған халық міне. Отырсыңыз. Еш нәтиже жоқ 5 күннен бері. Рабочыны ойлап отқан бастықтар жоқ, ешкім жоқ міне қарап отырсың. Не отыр, не деген бір 200 адамның үстінде отыр. Ол не қыл дейсің ол ана? Ешкім келіп хабар да алмайды. Әне оны әкім келіп кетті, өзің көрдің ғой енді. Әкімнің өзі кетіп қалып, қашып кетті мысалы. Сол сияқты ешкім де келіп атқан жоқ, ешкім сенің жағдайыңды алып атқан, қарап атқан жоқ. Жаңа бір қысымдар бар дейді ғой, не қысым ол аға? Ол қысым болғанда дейтін, жан-жағында мына балдардың азғанда сүйлеген несінде ол милициядан қысым болып жатыр арасында. Қандай қысым екенін өзім түсінбеймін мен де өзіміз. Енді айтуы үлкен болғасын отырық мына арада. Биш адам ғой енді қабылдамай тұр ғой енді жаңағы комиссия жаса деп пе мана дауыс биш адам болып шығып сөйлесеміз деген мен саған келдім не мен саған жамандық айттым ба не жоқ жамандық сіз заң или жамандық тіледім ба енді қарап тұрсыз сіз заң айтып кеттіңіз заң комиссия шығарыңдар дедім одан кейін болмаса арбитражға келіңдер одан кейін халықты халықты заңды ойлайды заңды ма Жұмысқа шығасыңдар ма? Шықпаймыз жұмысқа.